Kénkén kapel ayu. Oh, kayang parang kita gitu. Mréné, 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 mréné. Oké, oké, oké. Ke dalam, damping, damping. Iya. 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 Né mara mau mati sekarang. Mula saking sing mati, mati langsung. Menegil. Ayo, ayo. Mati dah. Oh, mati, tenang saja. Hidup, hidup, hidup. Lah, ngabuk keris pasang kaki keliling. Stres, stres, bangkrut, cang, bangkrut. Ana yata duratmaka. Manusa brengsek, Prabu. Niki sampun jelema brengsek, Teko. Musuh. Dados, dados. Eh, bermesian apa sing? Cuma biasa. Oni ada manying marikanan kungkung desti pasira. Bani macelep di umah liak. Wih. Apa, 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 apa? Apa? Yukti karula para kabinawa daya. Rangan Jero Agung, Nyai. Liakin dusta gitu. Iya. Kadiang parang sesak begitu. Wah, makan sesak, nyelek adi, lho. Nyiap di panggal. Eh, yonton singsal. Yata Gusti Lord. Gusti Lord, sing pelih. Dong kéné polah Mahapatih Kesinatria édan luwih kaya kita. Ada patih lengeh. Nying lekadang patih kéné-kéné né. Mémén nyu guru idam apa idamang? Kalau bekasem berat. Aku kita mawarah. Kasinangga patih édan sama kali. Ngomong kadéna cara patih buduh gitu. Saja. Apa kita antes lumaksana kéné marikanan jaga? Kita ngelaraken sulinggih Brahmana yayatiki kagelaran sang Brahmana. Wah, mati-mati amangsa wong tanpa dosa. Cocok ada palaksana oleh sang Brahmana. Matiang sing gelah pelih. Hah? Dadi Brahmana matiang sing gelah pelih. Tiga dong dong itu. Iya, iya, ulun kesangak buduh seteres. Ulun abéla kanang raja. Biar ora tiang buduh kalau tiang ngebelan bumi. Iya, ke brasta mereka nang anak-anak yang sampun ngelakan drama. Swarga kepanggih. Ya, astanya mati di pada di tengah besihannya swarga kepanggih. Nawang swarga. Ya, begini. Wih. Mawe pitutur kita lawan sira Brahmana ranganing jero agung. Cara ngentungang uyah kepasih cai Gusti Lord. Menawa sampun rumaksa pepek marikanan Siwa Dwara. Mirip suba empet papan cainé. Menawa sampun mipek marikanan raga Sailanta. Mirip suba empet, suba bek kabisan cainé. Menawa sampun manunggal ikanan daksa aksara, panca aksara, tri aksara, Kanang raga saliramu. Mirip suba jangkep sapta aksara sandin cainé. Wawit nyan wani kita maweh patutur li sanganganing Brahmana. Jeg ngemang pitutur keninang sastra. Jual begitu dia. Didine natan kabeh sira ranganing Dewa Agung. Ya temawa jali kita. Pang sing liu cang nutur kén cai. Kari cilik tulung pepek i kanang Siwa Dwaran. Patih edan. Nemu becekuh. Mangké mangké dah. Pira yata abdinta, apa yata, pulih tu, prapta kéné, lumanis. Ya, ya, teki apa? Marajaya teki itu. Lama kami surut, angawi kita kasmala mereka nang cakap. Apa? Pamelih akan berjaya sira Dayu Murah. Iya, iya. Ginawa sarwana penyolekan sera makin cerai. Ngaba penyolekan sera mai ja sombong lagi ngematiang Dayu Murah. Hei, ranganing jero aku. Ayo aku ujar. Lah, yan kita yukti-yukti kasatria lah. Pada ceto kana makelo patihe, makurung di apa di guunge, nang jani cetokan. Wah, yan toning mangkana, sigra, sigra, sigra. Ya, pada mengusip pada. Yatna, yatna kita ngomong jiwa pramana tu. Wan tiang ngaran Suk Sang Hyang Kalantaka mereka nang anggo serius. Oleh dia. Wong kodiang parang kita gigih kaplan. Oleh kita panok sawiji. Anu buah, loro, seteri, 15. Acak makeluar. Macantos ning jiwa sira. Supraya dira. Nyinelaken sira nana. Bisa gede. Wang menarik sungsang. Lamakan. Wisanggeni begini. Mrene, mrene, mrene. Ora lawan sira. Maka sayung nira mrangkat jero agung. Wisanggeni begitu. Lumaris, lumaris. Ipun tuangan dekaken morikanang pangaskara. Aja pada. Pakulun padukutan. Kéwala kasamuaken. Gantian kasih piayun. Nah, wistari wakan lawaning sira dakengan. Wah. Wisa gedé sisya mautama putih. Mabener, mabener luir bocor. Mapan ada surat maka wani-wani mungkin. Aja kita nunang yata, aja nunang yata, amit kanan. Di kapanuwikan. Luwirné anak pati. Rijeng paduka petan Pangkana. Lila, lila rituas mati. Nanging mangké. Sisna kanikanang bangkit. Pun, wonten prasanaca lamakana parek manangkil juga luwih kaya. Lamakana adat anu. Ulun bepraya pangatak kota kanikanang prasana. Lamakana pada. Wata kanikanang sayung bersama. Merangkul. Merangkul, merangkul, memparek punyan keringkang pada. Oi, sada kalengamu siapa kata? Ong rauh, rauh, kaliku iki. Wona-wona pancing pasir pasang kami. Iya, iya, mangkana pangkat yang punaku pengarga. Ong lauk, lauk di tanah itu. Mai, mai, mai. Oke, oke, oke. Waduh, mungkin mendep lawan sini, waduh, kabadan. Waduh, mangkana keluarga. Ante kapan dia? Walu kesemua kena nama tinggal itu. Menawa kang kadi aku napa? Menawa ana suweda kaya lah ya. Ora kakena lawan anak ingan itu. Nana. Wong sungsang risampun mateman kalika mayu. Mabener luwih saturate. Panyaya tekiana dusta manjingin kéné. Aja, aja, aja nunang yata ambet kanang wisma. Wah, yén samangkana saturaken. Ada apa? Ya, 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 mangkana luar pamitan sira pada pati. Adi apa ngalika, abéla rawati kanang sira. Ampun ora, ora, mati. Yén mangkana, ayu pangandika. Pamakana sira abéla pati kelawan sira yang-yang. Oh, yén mangkana. Luar sama juga, di bulan lawan sira haiku, beparaya abéla pati, tubuh keris sapakon sira paduka menari. Nanda, sayung kumakabahan lila ri tuas mata. Nanging mangké mapan kita prasamba, sampun ana marikanang pamaskaran. Tenang pada-pada ngiring sira maka yang mepi praya anggalang sukunan pitani ada dali ing kéné. Oh, yén mangkana sira, pamihawan ngiring iya yang dadi sira rana prasamba. Wah. Oke, oke, oke. Iniring sira makayang. Aduh, luar biasa. Mangké kapan kanang warung rahu lawan sira anak bersama. Ini siap. Peparengan langsung kepada kanang mencari. Yén mangkana jugula apa dena? Kapan sampun mukabin balasan aku ngarti? Raksa wingkini, lamakana sida wada dali. Mabener kaya saturan piyayi. Nana. Yatna, yatna begitu. Bepareng, bepareng lapan. Yata maka kegelar. Ada. Wasuci laksana anggaran sok yata gunang putra pikiran. Raya. Panglangsung kapadipan Antasari. Tondona kena mangke sira. Ayo, duyung kanang purwana désa. Waktu ning mangkana makada sadaya, dumugi kaning purwana désa. Dumugi kanang kayangan dalem bulan. Siap. Pakulun paduka dari kanang purwan désa. Ida Sang Hyang Bhagawati. Sigra, sigra. Asung nugraha lawanang sira anaking. Ora. Padukanang kawisésan maka liat. Nerang-nerang padukanang jagat. Nah, pada lumucuk, pamadep kita berikan daksina. Pada ngastungkara kita ikan. Rikalaning ulun tumuju purun rikalaning daksina. Aning dalem sumpuk ulun astani. Siap. Hyang Durga Dewati Asung Nugraha. Mawa Anikanang kawisayan. Mangaran liat. Oh, aduh, aduh. Marunikanang manupada pada kawanan. Mana? Waduh, lumayan. Itu lumucuk marikanang pasti be. Waduh, malas. Lan tonton kami mangke sira kakanta. Lumucuk marikanang pasti mangke. Waduh, makan ngenak, ada kemarin sih. Ya, iya, teki sira, teki kaya orang kelawan ngani. Sira Sang Hyang Laksmi Dewati Asung Nugraha. Mantap. Iya. Tuju, tuju. Masuk kawisayan sira rakyat. Belum. Marikanang utara. Pada mangastuti, pada ngaskala. Pada mangastuti. Maring dalem kadéwatan. Marcaya. Sira pada kapodari Nini Déwati Asmara. Sida. Maweh paduka kayunan. Liak anep-nep dan sang makuharan. Liak ajap-ajap dan makuharan. Mangkana luwih panugrahan sira pada kapodari. Wajah. Uli kalanian, kita ngajak marikanang madya, marikanang luur, marikanang lemah. Pada kapinawa yakin, nah pada ngastukan. Ngerti juga sira marikanang madya. Contonaken mangkin. Rikalaning ulun nang marikanang madya. Maring luur, maring luur. Maring dalem darma wisésa makoyogan. Sri Hyang Betari Dewati Asung Nugraha. Tansah mamarang liak esti maruti kanang mayu patu. Mangkana luir katatwan kanang liak anu maruti kanang jagat raya padu kabotan. Oh, no! Nanak wisa geni, pangrek sungsang. Yukti-yukti kita sisian sira yata. Pada kayang ibu yang kemumangkan. Apan bos jaya demi anak bersama. Nino akan dikenang kebisayan. Sila, sila. Mangke patwadan jelakan. Loh. Ini kali ketiga, kali ketiga ya, Bang. Ya, ini contoh napa mangke sira pada kayang. Para ayu mujelaken ikanang kami saja. Mangkana kéwala, kéwala yatna, yatna pinarika. Wipalaya nira. Waluda ranganing Jero Agung. Uli sampun yan pada mangastuti sisian. Rikala Lebih paraya, panglehakan, pangliakan Sang Hyang Cakra. Aku panglehakan Sang Hyang Cakra. Angeseng satru, angeseng satru, angeseng kering. Wong geni pertiwi. marikanang telapakan batu. Punika memang marikanang berjaga batis. Geni pegel marikanang socan batis. Geni bongor marikanang entut. Geni pupus marikanang pan. Geni ucit marikanang purus. Geni bukan marikanang satu. Geni kemar marikanang susun. Geni muruk marikanang ramean. Geni payu marikanang. Geni cakra wisesa marikanang telapakan tangan. Geni kuala marikanang karnanku. Geni cakra buana marikanang soksa. Geni wani marikanang. Geni agung marikanang pangadekan. Lih, aku ngapa-ngapa. Mangepaki jagat. Terus menit terus terus. Angeseng satru, angeseng satru, angeseng gering, teka gesang gesang gering. Nane mageruang makesanat. Sayang mageruang. Nak mangkin pada ada dali, ada dali. Papan sampun pada mangaku. Muang amrangsung kanang kesuwen. Anggadang sungsang pepareng-pepareng tumut lawan wangsana. Apa niyayo teki gunaning pariang? Waduh, waduh, waduh. Waduh, waduh. Lilo, lilo, ritual. Kang Hyang Uli sampun ya. Makesiang makakalih. Ada mangastuti. Wus sabaran sepulang bicara. Panjang rumaksa sidi. Sida, suda, sada, kanan. Mangké. Arep diparaya. Otak manawi lawan silian ya. Maha yang Brahma. Wah, yang sama kan ya. Oke, oke, pada. Wah.